Таатта улууһун Уолба нэһилиэгэр 100 сыл аннараа өттүгэр ааҕар балаҕан уонна култуура дьиэтэ арыллыбыттара. Ол иһин да буолуо, Уолба алааһыттан, айылҕаттан дьоҕурдаах, идэлээх, элбэх киһи үөскээбитэ уонна республика искусствотын, култууратын, литературатын сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Уолба Таатта улууһун биир кырдьаҕас нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ. Былыр-былыргыттан дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубут, судаарыскайдар сырдыгы сахпыт кэмнэриттэн үөрэх-сайдыы кыыма чаҕылла умайбыт үтүөкэн дойдутунан биллэр. Манна 1923 сыллаахха ааҕар балаҕан арыллан, нэһилиэк үгүс ыччаттарыгар, олохтоохторугар билии-көрүү киэҥ аартыгын арыйбыта, кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйбута. Ааҕар балаҕан бастакы сэбиэдиссэйинэн Федор Дмитриевич Рахлеев үлэлээбитэ. Библиотека нэһилиэк тэрилтэлэрин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Кэнники сылларга орто оскуоланы кытта Уолба ааҕар бырайыагы бэрт таһаарыылаахтык үлэлэтэр. Бастаан Кыайыы 75 сылыгар Уолба сэрии туһунан ааҕар диэн эһиилги ылыгар Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар Уолба сахалыы ааҕар диэн проект этэ. Онтон былырыын биир дойдулаахпыт Георгий Дмитриевич Никонов салайар проегын чэрчитинэн Уолба улуу сырыылар суолларын ааҕар диэн. Онтон быйыл нуучча улуу поэта Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар аналлаах Уолба Пушкин ааҕар диэн проегы үлэлэттибит. Тоҕо биһиги нуучча буһуруйааччытын таллыбыт диэн ыйытар эбит буоллахха, 1927 сыллаахха Пушкин өлбүтэ тоҕуһун сылыгар Уолбалар Байаҕантай улууһун киинэ буолан олороннор бу нэһилиэкпитигэр 300 киһи хамсаабыт улахан тэрээһинин оҥорбуттар эбит. Бу туһунан республика правительствота оччотооҕу салайан олорор салалтата наһаа үрдүктүк сыаналаабыт олону уонна наһаа сөҕөн-махтайан оччотооҕу республикабыт салайааччыта Максим Кирович Аммосов «Социалистическая Якутия» диэн хаһыакка бастакы страницатыгар статья бэчээттээбит эбит. Ол дьоммут үтүө ааттарын кэриэстээн, уонна бу улуу суруйааччыбытыгар сүгүрүйэн, бу быйыл Уолба Пушкина ааҕар диэн проекпытын үлэлэтэн саҕалаатыбыт. Маннык проектар 4 сыл үлэлээбиттэрин тухары оҕо кинигэҕэ биллэ чугаһаабыта, ааҕар интэриэһэ үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Бэл диэтэр, дьиэ кэргэн, нэһилиэк биир тыынынан олорор кэмнэрэ үксээбит. Холбоон ыытар, кыттыгас ыытар проектарбыт буоллаҕына, наһаа улахан көдьүүстээхтэрэ билиннэһип оҕолор кырдьыктыы бу бастаан күһэйэн курдук онтон кэнники таттаран библиотекаҕа сылдьыы элбээтэ оҕолор кинигэ олоссаллар элбээтэ сэҥээрэллэр интэриэһиргииллэр уонна ханнык эрэ кэмҥэ холобура нэһилиэк барыта ол тыыныгар олорор буолар. Ааҕар балаҕаҥҥа таммахтар, дьэҥкир алып түмсүүлэр үлэлииллэр. 2013 сыллаахтан Уолба нэһилиэгин модернай библиотеката диэн ааттанан, 2014 сыллаахтан биир дойдулаахтара Макар Иванович Кузьмин Макар Хара аатын сүгэр. Билиҥҥи библиотека нэһилиэк эргийэр киинэ, араас тэрээһиннэр ыытыллар сирдэрэ буолан үлэлии-хамсыы олорор. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Станислав Самсонов, Саҥа күн, Таатта.